Merhaba, hayırlı Ramazanlar. Ben Elif Sürren, Mumlu İlkokulu'nda 4. sınıf öğrencisiyim. Bugün annemle beraber sizlere güllaç tatlısı yapacağız. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Peki Elif Sürecim, güllaç tatlısı için gerekli olan malzemeleri bize sayabilir misin? Tabii güllaç yapraklarına ihtiyacımız var. Süt ve şeker. İçine tat versin diye kuru yemiş, çeşitli kuru yemişler. Üzerini süslemek için nar ve fıstık koyuyoruz. Bir de gül suyu. Güllaça başlamak için öncelikle sütümüzü derin bir tencereye alıyoruz ve içerisine şekeri ekleyerek ve karıştırarak kaynama noktasına gelinceye kadar karıştırıyoruz. Erimesini sağlıyoruz şekerin. Ve daha sonrasında ocağı kapattıktan sonra içerisine tercihe bağlı olarak 2 tatlı kaşığı gül suyu ekliyoruz. Ve daha sonrasında sütümüzü 10 dakika dinlenmeye bırakıyoruz. 10 dakika sonra görüşürüz. Güllaç yapraklarını kullanacağımız kabın durumuna göre çeşitli ölçülerde kesebiliriz. Sütümüz artık 10 dakika dinlenmiş durumda. Güllaç yapımına başlayabiliriz. Öncesinde kullanacağımız kabın ölçüsüne göre biz güllaç yapraklarını keserek çeşitli şekiller verdik bu şekilde. Şimdi Elif Süre size nasıl yapıldığını gösterecek. Tepsiye biraz süt dökebilirsin. Evet. İlk yaprağımızı koyabiliriz şu an. Güllaç yapımındaki püf noktalardan biri de yaprağın 2 yüzü var. Biri mat tarafı, biri de parlak tarafı. Parlak tarafının üst tarafa gelmesine dikkat ediyoruz. Güllaçımız daha parlak gözükecektir. Evet, böyle bir katı koyduktan sonra tekrar sütle güllaçı ıslatıyoruz, güllaç yapraklarını. Güllaçımızın birkaç katını yerleştirdikten sonra içerisine seçtiğimiz kuru yemişlerden, biz bugün file badem ve file fıstık seçtik ama siz arzu ederseniz fındık, fıstık ve başka kuru yemişler de kullanabilirsiniz. Tadlandırması için şu an onların yerleştirmesini yapıyor Elif Sühre. Ben de bu arada size biraz güllaçın öneminden bahsedeyim. Güllaç 14. yüzyıldan itibaren Osmanlı mutfağına giren, Osmanlı sultanlarının severek yediği tatlılardan biri olmuştur ve günümüze kadar gelmiştir. Oldukça hafif bir tatlıdır ve kalorisi çok düşük olduğu için Ramazan aylarında sıkça tercih edilir. Bu yüzden güllaç denince akla Ramazan, Ramazan denince akla güllaç gelmektedir. Şimdi Elif'e bir sorum olacak. Elif Süreciğim, Ramazan senin için neyi ifade ediyor? Aklına neler geliyor Ramazan denilince? Ramazan benim için kardeşliği, birlik beraberliği, misafirperverliği, paylaşmayı, yardımlaşmayı ve en fazla da sabrı ifade ediyor. Neden? Oruç tutarken zorlanıyorsun ve sabretmek durumunda kalıyorsun. Evet. Böylelikle oruç tutmanın önemi açların durumunu da anlayabilmemiz. Evet. Anneciğim, peki Ramazan'ın Türk kültüründeki önemi nedir? Ramazan'ın Türk toplumunda çok önemli bir yeri vardır. Senede bir defa gelen bir misafiri ağırlar gibi Türk insanı Ramazan'ı büyük bir coşkuyla ve heyecanla bekler. Nasıl ki misafir geldiği zaman büyük bir hazırlık yaparız. Ramazan geldiği zaman da gene aynı hazırlıklarla onu en güzel şekilde ağırlamak ve vakti geldiğinde en güzel şekilde uğurlamak için insanımız büyük bir coşkuyla Ramazan'ı sabırsızlıkla bekler. Ramazan gelirken insanlar günler öncesinden evini temizlemeye, hatta çevresini temizlemeye başlar imece usulü. Evdeki gıda malzemelerine takviyeler yapılır. Eğer mahalle kültürü varsa mahalledeki kadınlar bir araya gelip börekler açar, sarmalar sarar, yufkalar yapar. Ramazan'ı çok büyük bir coşkuyla karşılar. Özellikle küçük çocuğu olan evlerdeki halkımız ise evleri süsleyerek Ramazan coşkusunu küçük çocuklara hissettirmeye çalışır. Elif Sürecim, istersen aralarına biraz fıstık ve badem serpiştirebilirsin. Ve dediğimiz gibi Ramazan beklenen
bir misafir olduğunu ifade etmiştim ve nihayet misafir gelir. Büyük bir coşkuyla, büyük bir huşuyla, büyük bir mutlulukla Ramazan karşılanır. Büyük aile sofraları kurulur ve uzun zamandan beri birbirini görmeyen insanlar, aileler bir araya gelirler. Bu sofranın etrafında toplanırlar, hal hatır sorarlar, hasbihal ederler. Ve Ramazan iftarı sonrasında insanlar teravih için büyük bir coşkuyla caddeleri doldurur. Mahalle kültürü olan yerlerde insanlar bir araya gelip imece usulü herkes bir çeşit yapıp yine büyük sofralar kurulur ve bu sofranın etrafında bir araya gelir. Hatta Elif'in böyle bir anısı var. Biz çünkü mahalle kültürünü yaşayan bir ortamda bulunmaktayız ve komşularımızla böyle bir etkinliğimiz oluyor Ramazan'da. Bunu gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Elif'ciğim biraz bize bundan bahsedebilir misin? Biz mesela her iftar yapacağımız zaman komşular evden börekler, tatlılar gibi şeyler getirir ve bunları masalarda sohbetler içinde yeriz. Özellikle akşam olunca ailelerimizin güvenliğinde arkadaşlarımızla beraber bahçede oynayabiliyoruz. Yani benim en sevdiğim yanı da bu. Elif'ciğim tekrar biraz içerisine malzemelerimizden ekleyelim. Ramazan denince hiç kuşkusuz akla gelen en büyük güzelliklerden biri de tabii ki sosyal yardımlaşma. İnsanların yoğun duygular yaşadığı bu ayda yardım paketleri hazırlanır, koliler hazırlanır ve bunlar ihtiyaç sahiplerine verilir. Özellikle yerini bulan zekat ve fitreler ile ihtiyaç sahipleri bayrama çok daha huzurlu bir şekilde girmiş olurlar. Ramazan denince akla gelen bir diğer şey ise mukabeleler. Eller duaya hep birlikte açılır. Edilen dualarla isteklerimizin yerine ulaşması için hep birlikte dualarımızı gerçekleştiririz. Bunun için evlerde toplanılır. Evet, hatırlıyorum, küçükken gitmiştim. Biraz bize bahsedebilir misin o ortamdan? İşte Kur'anlar oluyor. Bir kişi Kur'an-ı Kerim okurken diğerleri onun okuduğu yeri takip ediyor. Peki sizler ne yapıyorsunuz o arada? Bizler gene oyun oynuyoruz. Her zamanki gibi oyunlarınıza devam ediyorsunuz. Evet. Ramazan'ın bir güzel yanı çocukları bu şekilde huzurlu ortamlar sunabilmesi. Ramazan denince akla gelen en güzel kültürlerden biri de hiç kuşkusuz Ramazan davulcuları. Metropollerde neredeyse görmek imkansız, davul sesini duymak imkansız ancak mahalle kültürünün yaşandığı bir takım yerlerde ve Anadolu'nun birçok yerinde halen daha bu kültür yaşatılıyor. Bence kaybedilmemesi gereken çok güzel bir zenginlik. Elif Süreciğim, Ramazan davulcuları ne yapar? Maniler sayılır. Bize bir mani okuyabilir misin? Tamam. Ramazan geldi, hoş geldi. Evlere şenlik geldi. Uyanına dostlar. Sahurun vakti geldi. Harikasın. Çok güzel bir mani oldu hepimiz için. Teşekkür ediyoruz bu güzel mani bizimle paylaştığın için. Güllaçımız bitmek üzere. Biz güllaç yapma işlemini yapraklar bitene kadar ve iç malzemesi bitene kadar devam ediyoruz. İşlemi aynı şekilde sürdürüyoruz. Ve bu süre zarfında unutulmaya yüz tutmuş olan geleneklerimizden biri olan diş kirasından bahsedeyim. Osmanlı zamanında Osmanlı saray mutfağı zengin fakir demeden bütün insanlara kapılarını açardı. Dolayısıyla iftar sofraları çok çeşitli insanları ağırlardı. Ve bu insanlar oradan uğurlanırken içerisinde küçük hediyelerin olduğu kadife keseler verilirdi misafire. Bu aslında şu demekti. Benim sevap kazanmam için uzaklardan belki de bin bir eziyetle buraya geldiler. Hiç alışık olmadığı bir takım yiyecekleri, hiç alışık olmadığı kişilerle aynı ortamda yediler. Ve belki de bundan dolayı eziyet çektiler, dişlerini yordular. Bu da onların diş kirası olsun diye çok güzel düşünülmüş, çok ince düşünülmüş. Harika bir kültür. Keşke devam ettirilebilse diye ümit ediyoruz. Evet, kabımız doldu. Bizim güllaçımız artık hazır olmak üzere. Son katımızı da yerleştirdik. Şimdi geri kalan sütün hepsini bu güllaçın üzerine dökmeye devam ediyoruz. Sonrasında güllacımızı süslemeye bırakacağız ve dinlenmeye bırakacağız. Sonra afiyetle yiyeceğiz. Elif'ciğim sen devam edebilirsin ıslatmaya.
Evet, sütümüzün hepsini boşalttık ve güllaçımızın öncelikle 1 saat dışarıda oda sıcaklığında dinlenmesi gerekiyor. Sonra buzdolabında 2-3 saat dinlendikten sonra süsleyerek servis edebileceğiz. Afiyet olsun. Görüşmek üzere. Güllaç tatlımız hazır. Sadece üzerine süslemelerimizi yapacağız. Evet, süslemelerimiz için heyecanlanıyor Elif. Sonrasında Beraber da süsleyelim. afiyetle yiyeceğiz. Şöyle şerit şeklinde yapalım. Evet, güllaçımız şu an servise hazır. Eserimiz. Afiyetle şimdi yeme vakti. Afiyet olsun.